Чё там, чё там, jige, bárshege assalawma áleykum. Qalaysızlar, amansızlar ma? Al, no, meni saǵınıpsızlar, jige. Ne qılasızlar? Qaytıldı, qayta kóriskenimizden quwanıshlıman, aradan qansha waqıtlar ótse de. Tak. Házir, jigitler, tayarlanıp alayın, ya. Bılay, bılay. Prak, prak oynaymız ba, ne oynaymız, jege? Ya, birlesip kótin ayıramız ba búgin? Házir, ya Alla. Чё там? Aleykum assalam, jigitler, barshege assalawma áleykum. Ibragimov, Hasen, Beka, Rufat, Ras, bratan, Rufat, Karlo, Sunshine, Esko, Zon, Edit. Raxmet, Qarekeń, alǵa. Saǵındıq, brat, бля, бля, men hám saǵındım, jege. Da, da. Házir. Házir, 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 házir. Oynaǵan. Ya Alla, búgin strim, jigitler, jaqsı ótsin, ya. Bir úzilip qalmay. Mıyaqlarǵa waqıt bólsek. Sóytip. От души otıramız. Ебать. Ey, joq bolıp ketken joq pa ne? Barman ǵoy, jege. Jazsańızlar, zvonok etseńizler, telefon alaman ǵoy. Birge tússem. Vityusha, чё там? A? Vityusha bolǵanda kim mınaw, e? Ana, moderimiz ba? Rossiyadaǵı. Задержка bar, jeke. Wait. Lavinanıń súwretin qoyıp alǵan ǵoy. Biziń xattıń súwretin qoyıp alǵan ǵoy. Друзья taslayman, alıp qoyayın. Boldı, boldı, alıp qoyayın, jeke. Má, друзья taslaydı. Qanday edi? Adaspasam, usınday, jeke, biziń ID. Biraq basqa akkaunttan. Yash, bir-eki matchta ózimniń akkauntımnan ashaman házir. Usı именно, usı strimde akkaunt, usı IDǵa друзья taslap qoysańızlar boladı, jeke. Sizlerdi ózim shaqırıp, prakqa ózim shaqıraman, ya. Házir qanday edi? Ekinshi neler jalǵap alayın. Ya, uzasay. Нормально. Нормально. Oho. Нормально. Нормально ma? Mine, qosıldı, jeke. Tak, mınday. Mınday. Dep. Mınanday qılıp miyińizdi ashıp qoyayın dep, jigitler. Óz aldılarıńızda jalǵap atqanım bar. Чё там? Kettik matchqa. Ashsa sóytip, mınday. Asham, asham, jeke, Quday qálese. Vitya nok. Vitya mod nik, короче. A, okey. Я вас понял. Тюша. Kelgenińe raxmet. Seniń de. Tak. Dep házir dem alasań ǵoy. Ózimizdiń balalar menen strim, это kayf ǵoy, jeke. Kettik pe, jeke? Match jibereyik qáne. Dexon Red 1K, это bolam streamer, adaspasam keshegi ótkende bir márte kire qoyıp em. Prak qılıp atır bunda. Boladı, boladı, jeke. Qanshamız qáne? Qaysı quraqımbız? Ne jiberemiz? Aytıń qáne. Ne jibereyik? Ne oynaymız? Mına dawısı ne bále? Tıń, tıń dep turdı. Чё там? Boldı, boldı, jeke. Al, qostı qalsın endi. От души, jeke, barlıq layk basıp qollap atqanlarıńızǵa. Erangel oynayıq, ya? Erangel oynawımız kerekpiz, biraq toǵız adambız ǵoy. Nege? Mınaw nege anaw, mınaw? Iytbaǵa, assalawma áleykum, qalaysız, ájat, densawlıq jaqsı ma? Shúkir. Iytbaǵa, men saǵan bir aqsha taslap jibereyin de, срочно biziń akkauntqa salıp jiberse, bratan, iltimas. Срочно salıp jiberiw kerek boladı, buyırtsa. Aha. Срочно, срочно ǵoy. Bizler hám срочно qılıp turmız házir, jeke. Так. Rezerv qılamız ba, jeke? Rezerv qılayıq pa? Срочно, срочно rezerv qılıp jibereyik pe, jeke? Так, Erangel, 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 ket. FPS PK ma? Друзья qabıl qılıń. Mine, jigitler. Quday qálese, bunda aldılarıńızda. Bári tolıp atırıptı meniń druzyam. Bosatayın qáne, ya? И сразу prag jiberemiz, jeke. Tayın turıń qáne. Match oynayıq до конца. Mine, 6 kún kirmegen diagnoz, maǵan kóle me? Men de ondaylar barshılıq dep oylayman, biraq PUBGde tek bizler qoyıppız ǵoy, ya? Hámme oynap júr ǵoy, adamsıń bári. Bunday júrsem eken, ya? Monster. Tashkentskiy. Meni keshir. Jaqsı bola edi. Так. Bradonek. Eki. Kan. Mafiya. Чё там? Читер. Toxic. Skill. Men taza aǵaylarımızdı qosayıq druzyaǵa. Давайте, druzya, taslay beriń, jeke. Men sizlerge orın bosap turıppan, kórip tursızlar ǵoy. Давай, давай. Druzyalarǵa shaqıramın, jeke. Mine. Taslap qoyıńlar. Sóz, sóz ǵoy. Men sizlerge orın ajıratatın. Pish, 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 tolıp qalıpsız ǵoy. Arabskiy. Серьёзно ma? Tolıp qalǵansıń ǵoy. Так. Ruslan. Adaspasam, ózbek edi ǵoy. Bárin tanıyman, jeke, kórdińler ma? Ya Alla. Házir. Vision Twist. Házir orın bosatıp alayın, сразу prag ashamız, ekemiz, jeke. TT Naimov pa? Druzya, boldı, alamın, jeke. Sonıń sizlerge sátlilik, raxmet, jeke. Sátliligińiz. Áwmet dese, Ereke. Qaraqalpaqstanlastırǵanlardanbız ǵoy, jeke. Tıtam, Hero. Á, dep ózimdi óshirip taslasań, ya? Kimdi óshirsem eken, ya? 16 adam óshirdim. Segiz adam ótip tur, ya. Mekoze, Altınbek, Kartal, Matematik, Rakuza, FPS Beka, Res Amir, Naimov. Mine, jeke. Чё там, ele altı orın bar. Чё там, чё там, mına jaqlarǵa qarayıq, список запросов. Esengaliev, Makoreya, Qarekeń. Qabıllanıwshılar ǵoy, jeke. Chal. Jigitler, endi kórip turıp, ya, endi kirip atırmın PUBG, kórip tursızlar ǵoy, jeke. Ya. Al, kettik, al, match basayıq. От души, jeke. Давайте layklardı 50 qıla alamız ba? Или match basa bereyik pa? Layk 50 qıla alamız ba? Jeke. 50 qıla alamız ba? Go, go, go. Aziz Ibragimov, raxmet. Janov. Давай, basayın. A так, men tayın ǵoy, jeke. Sunshine, raxmet. Матч, матч, брат, давайте, матч. Okey. Go! Aziz, так. Raxmet. Ne bir nikler shıǵıp ketken ǵoy, á? Kettik, jeke. Jarıp taslańız, jeke, chatta. Kettik, kettik, 50 qılayıq, jeke, layvta. Azan menen. 48 ǵoy. No, ashaman, ashaman, jeke. Umıtıp ketpeymiz ǵoy, á? Qayt. Negizi layk kerek emes ǵoy, birligińizdi kóreyin dep atırman, jeke. Давайте, basayıq onda match. Dep. Mende lobby bar shıǵar. Mına bir gúllik bar eken, bir gúllik penen ashamız. A так ózim ashadı ekenmen ǵoy. Jeke, da qoya anday yashiklerińiz bolsa jıynap qoyǵan. Просто premium и klassik yashiklerińiz bolsa, mınanday qılıp ashamız, jeke. Dep ashıp atqan gezde ne? Lednik túsip ketse, ya? Qoy. Qoy deyim. От души, jeke, 41 layk, raxmet. Sektor ne qılamız? Sektor ne qılamız, jeke? Bir etseńizler ayıramız, jeke. Это plan mende bar. Sodan keyin strim qoyatın, jeke. Чё там, birge alamız ba? Kópti ayırmadıq pa? Bir малыш pa deymen, jeke. Вообще, sózin shap bere almaytın. Oy, o, srazı jıynalısıp qalasıń ǵoy sen. Balalar tayın ne? Bári otırıspaqta otır. Bári jıynalıp alǵan. Birewi házir, birewi ID parol bilse, bárine tarqatadı degeni. Чем, Qaraqalpaq. Kazalash. Давайте, jeke. Akula oynatsań boladı. Aha. Ayıramız. Ayıramız, jeke. Давайте. Ótine aǵashtı kerek pa? Смело ǵoy, jeke. Keldim, mine, birew kúydirdiń, birew. Respekt degen komanda bar. Boldı, boldı. Ne isteymiz, jeke? Давайте, kettik, match basayıq qáne onda. Bir matchtı salıp qoyǵan shıǵarmız. Al, kóp sóylemeymiz. Matchtı jiberip alayıq qáne birinshisine. Ne? Так. Az qoyıp tur, meni keshir. Mine, mine. Joqarıda ID parol kórinip turıptı, jeke. Kórseńizler, kire berseńizler boladı. Hámme oynasańızlar boladı, hámme. Так. 521 42 10. 521 42 10. Jeke, ket. Krak. Birinshi match. Erangel. ID 521 42 10. Parol 1. Start. 22:00 deymen, jeke, tolıq qalsańızlar, kete beremiz. Mına qarap atqan 20 adam bolǵanı dep oylamańlar, jeke. Hár bir adamnıń artında segiz adam otırıptı. Ayttım ǵoy, áne. Birinshi kirseńizler, ózińizge jaqqan slottı ala alasızlar, mestonı. Mine. Sulıw qılıp taslap berdim ID paroldı. Strimǵa hám at qoyıp beremen házir. Ke, umıtıp qalmadıq pa? Tak, нормально. Waqıt degen waqıt edi. Mında. Ayttım ǵoy, Drozedalǵa shaqıraman, jeke dep, shaqıraman, shaqıraman. Уже 29. Let's go. Kettik. Kettik al, jeke, 42 игрок. Men waqıttı barlıq jaqqa qıstırıp atırman. Qadap otırman. Áste-ásten kirisip ketemen, jeke. Itibar bermeysizler. Tak. Нормально ǵoy, ya, dawıslar. Jeke, ózińiz maǵan поддержка bermeseńizler, hesh kim поддержка bermeydi. Qarańlar, bir zat kemis bolsa. Eger de bir zattı umıtıp baratqan bolsam, aldınǵıdan ózgeris bolıp atqan bolsa, reyd qılamız ba? Qılıwımız kerek. Qalay, reyd ba? Jaqsı, amansızlar ma? Awılda TikTokqa qanday VPN jaqsı? TikTokqa ma? Evet. Thunder degen jaqsı shıǵar, jeke. Ne? Если чё, Wi-Fi men kiretin bolsańızlar, Warp pen kiriń. Okey? Warp degeni 1.1.1.1.1 degeni bar. Sonday shıqsa, sol VPN men kiriń, eger Wi-Fi bolsa. Dawıs нормальный ma? Boldı. Dawıs onsha emes bolsa, ol ózimniń dawısım, jeke. Tak, 48 игрок. Barlıǵı jaylastı. Чё там, хантерler? O, papa go, papa. Papa, papa barsa kóreyik qáne. Jaqta Vatanov aytadı. Tak. Let's go. Tórtinshi slottan hesh kim shıǵarmayman jeke. Nege shıǵaraman? Kim o? Bárińiz, niklerińiz birdey bolsın, men shıǵarıp beremen, ya. Nege slow bolıp júriń, ya, máselen, anday flaglarıńızdı, avatarkańızdı birdey qılıp qoysańızlar, basqa jaqtan streamerler kelse, hayran qaladı. Ózińizdi ózińiz húrmet etpeseńizler, shetten kelip hesh kim qaramaydı. Mınanday Qaraqalpaqstannıń zatların qoyıńlar jeke. Keyin ese, ебать deytin. Чё там, Qaraqalpaqstanǵa kelgen сразу biletin bolsın. Boldı, ketti. Neshe? Vision bar ma? Bilmeymen. Чё там, ne qılıp, чё там? Aman ba? 67 игрок, jaman emes. Bizde qansha waqıt? Kórmeydi. Hesh ózgeris kirite almay qaldım ele. Давайте kiremiz, jigit. 75 игрок уже. Камбэк pa mınaw? Камбэк deytin be edi, á? Aman óziń. Jaqsı ǵoy? Aman ba? Чё там? Ne xabar? Ne ózgeris? Sizlerde ǵoy jańalıqtıń biri. Má, kire almay atqanlarǵa tolsaq kete beremiz al, jeke. Ya, друзья, dushinan qabıllayman ǵoy, nege qabıllamasqa? Qarań. Jigijanlar. Klandaǵılar, álbette. 81. Qaytqan uqsayman jeke negizi. Raxmet. Bá, aytpa, men de saǵan. Tak. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Strimdi dawam etemiz. Поддержкада. От души, jeke. Rastan поддержкада bolasızlar ma? Jeke, ras поддержкаńız kerek. И bolmasa strim toqtap qalajaq. Búgin emes endi, búgin qılıp beremen, jeke. Aytam da. Boptı, altınshı. И tórtinshi игрок shıǵarıp tur, respekt bar taǵı dep. Niklerińiz birdey bolsa shıǵarıp turıwı múmkin. Ещё igroklarımız много bolıp atqan bolsa shıǵarıp tura almayman, jeke házir qarayman. Уже 93. Qanday? 0,22 bolıp atırıptı. Eki igrok ǵana bar, ras degennen. Úshew bolǵanda shıǵarıp turatın edim. Besinshi otır, otır. Ne isteyin endi, jeke? Chatqa jazıń, mıyaqta chat bar, jeke, ya? Túsinbey atsańızlar, mına jerde chatlar, chatta jazısıp otırsızlar ǵoy. Sol ushın erte-erte kelip alıń, jeke, ya. Búginshe oynap turasızlar. Ha, bir usı matchqa. Quday qálese boladı. WhatsApp. Házir jaza salayın. Serьёзно, saǵındıńlar ma, jeke? Men saǵındım, mine, strim basladım, jeke. Давайте, sizler saǵınǵan bolsańızlar, layk basıp keteyik, qáne. Bratan, men Kartalman. Kartal. От души. Молодец. Boldı, 96 igrok, jege, waqıt boldı, biraq tórt igroktı qayaqtan tabamız? Tórt igroktı bizler mınanday qılıp tabamız. A, qoyıp tur. Otırıp al, he, boldı. Tórt igroktan da kóp igrok bar bizde. Voy, keza. Kireymiz kórem, birde qabıldań, Keza, oy, oy, ay, oy, oy, Keza. Mama top, kulak beriń. Keza, люблю, Keza, люблю, Keza. I love you, Keza, jaqsı kórem. Ket, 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 ket. Layk, layk, layk. Meniń fanatlarım, meniń kumirlarım. Assalawma áleykum, jigitler. Salam, salam, amansızlar ma, qáleńiz joq pa? Бля, mikrofon óship qaldı dep aytpaysızlar ma? Mikrofon mıyaqta óship qalıptı ǵoy. Dawısıń joq dep aytpaysızlar ma, jeke? Чё там? Assalawma áleykum, áleykum assalam. Qalaysızlar, amansızlar ma? Assalawma áleykum, brat. Telefonnan klikten aqsha saldım dep taslap bere qoyıń. Maǵan birinshi xat túsirmeden aldın, jeke. Aqshańızdı salmasam hám boladı. И так salmayman hám. Maǵan chek taslap beriń. Házir men sizge YouTube taslap jibergen jaǵdayımda, máselen, basqa birew maǵan chek ákep tursa, men ne isteymen? Kórdiń be? Oǵan da salıp beriwim kerek. И men, значит, men sizge aldanıp qoyǵan bolaman ol gezde. Sol ushın maǵan обязательно dey me? Обязательно, jigitler, chek. Chek bolıw kerek. Tayın turmaysızlar ma? Любой adam chek soraydı ǵoy. Klikten saldım ǵoy, onday bolmaydı, chek, chek kerek boldı. Klikten salǵan bolsań, kod ayt, хотя anday kodtan qabıllap al dep ayt. Chek jiberiwge qıynalsań. Qoy, sóytip qoyıp turadı jeke. Давайте matchqa qaraymız. Так, так, так. Jep qoymayman jeke pullarıńızdı. Hesh qashan, hesh qashan. И так. Давайте. Bul Katila. Oynak. Panterler, aha. Bul jaqta basqa komanda, Red. Bul jaqta bir-birin qorǵawda, 20-komanda. Kórip tursız, Rossiya aqırın kirip atır, deydi, oqırmız. Istoriyada turadı chek, chek, jeke. Istoriyada turadı, aytıp atırman. Istoriyada turadı. Sonı basqa telefonnan súwretke túsirip jiber, jiberip, jiberip. Или skrinshot etip, tamam. Smoker, sorry, bro. Oy. Кто там? 69. Knyaz. Jetip keldi. Birge úsh sıyaqlı. Sezgen joq. Ksenay. Birinshi nok. Komanda ushın kambek. Qıla almay qaldı. Evil Boy dan minus boldı Hunterler. Так. Veka. Rasın, men qaramadım da. 8100 qansha teńgede? Teńgede? 8100 jege, именно mende 950 mıń som. Это гарантированный. Qımbat ketti, bayqadıńlar ǵoy. 8400, 1 million 100. Anday ID menen. Через akkaunt bolsa 950 mıń som. Блядь, teńgede вообще aytıwım qıyın. Anıq alatın bolsańız, shıǵıp beremen. Mında Telegram kanalı, Telegram gruppa, mına jaqta. Ózgerip kete beredi da, jeke, teńgede, rublde. Mına jaqta mınaw IC diski, diski partiya qılıp atır ǵoy. Ey, Beka! Ne istep atırsıń sen? Eki, úsh. Aha, usınday ǵoy. Kúydirge. Az qarap shıǵaman, ya? Usı match tawsılsın. Sırası sap beriw. Ótkizgen bolsańız, neden qorqasız, jeke? Chegińiz tawıń, boldı. Hesh jaqqa ketpeydi. Ózińizdiń awılıńızda, máselen, ol Qaraqalpaqstan degen kishkentay ǵoy. Ne isteymiz sizlerdi aldap? Maǵan degen bir bratanlar degen úyge kelip júripti ǵoy. От души, raxmet. Quwanıp qaldım ǵoy. Ey, Vilo. Knyaz. Что там, давайте. Mine ayttım, jeke kirip júrme. Kelip júrme úyge. Uyatta. Admiral. Oy. Evil Boy degen turıp atır ǵoy. Knyaz ba? Knyaz da. Tak. Ket, ket, jeke, keyingi matchqa. Qadalayıq. Al. Tak, matchta Naimov, Muslim, Knyaz, Evil Boy, epledińler, á? Oń bolsın. 14 kill, top 1. Top 2-de FPS Amirxan, Beka, Soltik Boy, Admiral 6 kill, top 2-de, top 3-te Atlord, Drakon, iPhone, General, atı komandası Ámiwdárya. Ну, там, ele bar ekensizler ǵoy. 12 kill. Sorry, bro, Smoker, Matematik, 69. 14 kill. Mahmud, TR 16, Shahzad, Mikro, Shayx, 1 kill. Mumiya, Hasen, King, Azitak, TikTok, 5 kill. Monster, Senior, Cezar, Cezarlar. 14, 16 kill. Arsen, Shor, 4 kill. 27, 202, Enaza, Karkalpak, Shayx, 1 kill. Sultan, Fotix, Sarash, 4 kill. Limon, Karkalpak, Mekoza, 0. Adil, Erposh, Chaqa, Lambo, 0. Jasik, Alfa, Yuna, New Eyes, 4 kill. New Gaming, Roma, Aus, Sultanboy, 1 kill. Mırza, Bárekenboy, Karkalpak, Sil и Tatarin. 1 kill, Karkalpak Sildi. Это karkalpaklar jıynalıp qalǵan ǵoy. Jahan, Candy Girl, 5 kill. Ziyarısh, Ereke, Karkalpak, Marshal, 2 kill. Singali, Nubul, Star, Majorik, Major, 1 kill. Top, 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 barlıǵı 0 kill. Ilham, PUBG Mobile, Telpan, Venetsu, 1 kill. 21-de Res, Kalan, Yurklana, 0. Qazanbas, Kaddafi, Karagentov, Mersin, 0. Izi Asılbek, Diaz, Wolf, Jurashi, Sila, 0. Jumaniyazov, Okes, Shutik, Rusash, 2 kill. Neofly, Klaus, Janibek, Zero, Vadik, 2 kill. Чё там? Kit, Naimov, Muslim, Knyaz, Evil Boydan top 1. 14 kill. Sloven boldı. Cezadan eń kóp kill qılǵan igrok Ceza ózimizdiń. Iya? Sátlilik, raxmet. Sátliligińiz. Áwmet teńse, jeke. Yoq, qazaqsha. Ceza. Eń kóp kill alǵan igrok Ceza endi, youtuber. Ózimizdiki. Janasıl top. Eń jaqsı igrok. Red Knyaz eń aqırı kill komandası top aynalıp bere alǵan igrok. Kettik, jege. No, keyingi matchqa tayınbız ba? Чё там, kettik. Assalam, jege, barshege assalawma aleykum, xosh kelipsizler. Так. Kettik, kettik, jege, давайте, jalǵastırayıq pa? Dawam eteyik, qáne. Qanday devays, dostım? PK ǵo, jigitler, kompyuter. Прям kompyuter. Mınanday значок shıǵıp atır joq pa, mine, kompyuter ǵoy, jigitler. Mıshka shıǵıp tur ǵoy. Так. Mında. Mine, emulyator degen shıǵıp tur ǵoy. Ket, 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 jege, давайте. Layklar sanın 80 qılıp jibereyik. Keyingi matchqa start jiberemiz, ya. Assalawma aleykum, raxmet, jege, basla. Давайте, kettik, baslayıq. И bolmasa, strim báribir shala óshirip ketken. Anda bir tupoy bar ma? Qaytıp túsirsem de az ǵoy, jeke. Házirden baslap túsirip qoyayın dep otırman. Жалоба berip joq qılamız ba, jeke? Чё там? 72 layk. Qáne, saǵındıq pa, jeke? Давайте, kettik. Layklardı gúmbirletip jibereyik, ózimizdiki ǵoy strim. 74. 80 qılıp jibereyik, qáne. Házir, házir, jeke. Так. Mıyaqta ne bar? 4970 dep ótkensiz ǵoy, qara. Vay, vay. Raxmet, Altınbek, Shortkor. Turmıs hám júrip, кстати, Esenǵaliy, Jánibek qoy. Salamat, от души. Knyaz, Mırza, Shayx. Epa. Ulıwma strimge kirmedim, biraq bir ǵana poражение bar. Bir márte utılıp qalǵanbız, 420ǵa bolıp. Hesh qanday utılıw joq. Серьёзно? A, ne eken? Endi kesh kelip qoydıq jáne de, ya. Topaǵan, topaǵan. Sonsha kútem. Bosamay qalǵan bar. Kettik pa? 80 boldı ma, ne? Layk 80 boldı ma? 79 bolıptı, jeke. Давайте, bir layk. Kettik. Basayın, basayın. Uyıqlap qalmadıq pa? Так, jeke. Чё там, házir? Anday qılayın ba? Yana ashıp ketem. Tak, mınanı alıp jiberem. Boldı. Papadan taslaǵanlardıń bárin durıs alamın, короче, doslar. Papadan. Чё там, Ceza, ne xabar? Get, go! Qayaqta oynayıq, ey, jege? Miramar. Miramar boladı házir. Чё там, kettik pe? Ceza, ne xabar bolıp ketedi ǵoy. Aja, qalaysań degen ǵoy. Aqırında uradı da. Ceza, shıbın kirip ketedi házir, Ceza. Boldı, boldı, jege, kettik, ya, matchqa kireyik, qáne. Da, PP taslay qoyıń, jege, Ceza, Ceza basladı. Cezaǵa jibere beriń. Tak. И matchtı baslayıq, qáne. И taslap beremen. Oybo, oybo, naqım. Yus. Boladı. Ceza. Yotan qısısh, qoya qoyshı. Ha, ekewińiz qoyıp turıń házir. Taslap beremen házir. Jege, jege, taslap beremen házir. UC, UC-daǵılar. Oy. Matchtı baslap jibereyin, ya? Kóp kúttirmey sizlerdi. Erangel, Erangel, kettik. Ernazar, je. Al, matchtı baslayıq. Boldı. Erangel onda, тоже Erangel, a? Jańa oynadıq pa? Sonday hám Erangel oynaǵısı kelip atır bizlerdiń balalardıń. 554 00 87. 554 00 87. Ket. Mende ashıq emes, biraq. Erangel ǵoy. Erangel ashıq emes bolsa. PUBG joq qoy onda sizde. Rak, ekinshi match. Ana sektor degendi kótin ayırıw kerek edi, jege. Aktiv bolayıq sa. A, tak. Bu jerde PP tashlaǵan adamlardıń hammasın druzyaǵa ekenmen. E, druzyaǵa alaman. Ya, qıyamet sóyledi ya. 554 00 87. Start. Neshe? Start. 22, 55. ID mine. Mineki ID. Let's go, jege. 535 38 65 125. Mine, ózi kirip ketedi bizlerdiń balalar. Biledi, qaytıp kiriw kerek ekenin. Qalay umıtsań? Lizo oynay ber, progre jaǵadı bizler. Jege, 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 jalar, давайте. Layk kirip keteyik, qáne, layklar basıp kereyik. Yangisin qoyıń. Qalay eken tazası? Normalniy ma? Kóp adamnan usınıs kelse aytaman, jege. Давайте. Atabekten, Atabekke qosılatınlar bar ma? 554 00 87 kir. Erangeldiń tazasın oynaytınlar bar ma, jege? Má, tamam, tamam, bizlerdiń bala. Oy, 39 игрок уже. Oybay, oybay, oybay. Bále. Tak. Go, go, go. Уже qansha bolıp qaldı? 50 игрок уже. A. Mine ǵoy. Ket. O, tazası emes. Házir endi ashıp qoydım ǵoy, jeke. Tazasın basta ashıw kerek edi da, sol gezde karta загрузить etilmedi dep basta shıǵarıp qoyatın edi. Házir ashsam, avtomatiske shıǵarıp jiberedi da. Eshkimge bilinbe. Как будто men shıǵarıp jibergen uqsap qaladı. Sonday emes pe? Taza qoya ber, tazası ma? Tazası hámmesi bar ǵoy. Tak. Край зомби ma? Карта изменена, лобби. Mine, jigitler, tazası qoyıldı al. Boldı, boldı. Давайте kiremiz qáne. Jaqsı shıqqan ǵoy, qayta лагать etpeydi házirgi taza. Содан нормально. Dep, balalarǵa поддержка beremiz. Ayttım ǵoy, búgin ózim shaqıramın dep. Kim mınaw? Rawshanbek. Bek kúshte. Men druzyam tolıp qalǵan. Maya, shaqırıp turayın sizlerdi. Кто там, братан? Айс. Mende ne bolsa bárin beremen házir. Tak. Aha. Aha. Zet bar, ha. Zet bar eken mende. Советик. Oy, mende anday zet bar eken, bratan. Uttıń ba? Bilay, sen utpadıń ǵoy. Neshe PP mınaw? 200-den eken. Aw. Mine. Utqan shıǵarsıń, bratan. Bolǵan eken. Поддержка jiberdi bu da. Nextlich. PP tastaptı. Qabıllaymız. O, 0,6 qabıllanıp ketti. Ne mına quwıp atırıptı? Прям jeke. Házir men druzyadan óshireyim. 82 игрок, á? 18 ǵana игрок qaldı. Úsh, altı. Kirseń xabarın bererseń. Kirseń xabarın bererseń al. Men qalay óshiremen onı, biziń родной братчик ǵoy. Tak. Bir saat. Bir kún. Tak. 5. Kimdi óshirerin bilmey qaldıq ǵoy, Ońgar, a. Alısıp ketti ǵoy. 30 FPS qar eken. Mınaw tórt kún kirmegen. Úsh kún kirmegen. Ustaldıńlar ǵoy. Sabaqqa úsh kún kelmegen bul. Mamirxan úsh kún kelmegen. Frozen. Sebebi men taza druzya qabıllawım kerekpen ǵoy. Jeke. Rusa kirmedi. Edward ta kirmedi. Sabirov ta kirmedi. Revenge. Rawshanbek. Razzy Fox. Johnny. TR16. Crazy Killer. Gero Extreme. Bári minus уже. Eba. Not Ultra minus ǵoy, eba. 97, jege. Mında druzya qabıllatın. Erkosh, Erkosh, Shadow, Rawshanbek, Jaxa, Atabek, Flex, Pantera. Bári qabıllandı, jege. Уже 99 igrok. Qayaqtan kelip atırsızlar, jege? Druzya alıp qoydım. Cezar kúsheygen. Cezar kúsheyip ketken. Tutqan hesh nárse joq. Ne, ma, jigit tolıp qalǵan ǵoy. Házir. Go, go, go. Respect. Sila, короче. Давайте, sila, sila bolsa, jeke. Men jalǵastıra alaman degenshe, давайте. Так, 100 layk qılıp turayıq. Bitta kútemiz, ya? Men. Ya, tolıp qalıptı ǵoy. Waqıttan alıp turayın. 20:55, 1 minut eken ǵoy, 1 minut qalıptı ǵoy. Kiretler kirip shıǵadılar, qoyatıń. Házir jeke. Baslayman match. Baslayman házir. Nabyudatelde qarap snayper boladı. Boldı, boldı, jeke, shıǵaraman házir. Mına mıyaqtalar kirip shıǵıp oynala sala bereyik. Házir srazı baslap jiberemen, ya. Так. CSGO bolsam jege. Go start, da, bilem. Так, náwelde dediler, ótip alıń tez. Dáke, ót, orın bos eken. Óttiń ba? От души. Gaz basaman, jege. Jigitler, odan keyin eń arzan, eń tez, eń berekeli úyimiz bizde. Kele beresizler, смело. Esik ashıq sizler ushın. Mıyaqta kanalda. Boldı, boldı. Gaz basayın. Tayımız boldı. Eba. Men. Бля, братан. О. Boldı. Ele hám qansha igroklarımız bar edi, ya? Boldı. Men jayǵastım. Men jayǵasım kerek edi ǵoy. Qarapayım bar eken. Senator menen tur ǵoy. Let's go. Kartanı bir igrokımız загрузка etpegen. Bir igrokımız ǵana загрузка etpegen, jege. Meni keshiriń, á? 100 igrok. Let's go. 15 sekundtan ketti, baslanadı eken. Bárshege úmit, jege. Ket, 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 ket. Ne jeke. Turmısı qızıqlar aldında. Panterler bir jerge túsken. Taza karta bu. Nok. Nıshandar. 69. 12-komanda, 18-komanda bul Xanterler bir jerde. Álbette, urısadı. Álbette, qırıladı. Tak, tak, tak. Gaz jeke. Чё там, jege? Давайте. Raxmet, raxmet. Jege. Бля, настроение kóterilip qaldı. Lucky far XP. На душе. Matematik. Esaplap atqan ǵoy endi, ya. Так, bılay, bılay. Jerlay, demek, komanda, 61 игрок. Так, jáne qayaqlardı kóremiz? Kóreyik qáne. Tur, e, bolar, e. Beka. West. Razem. Jigitler, mına jerde, mine, bıǵın-jıǵın qalay bolıp atırıptı? Razem. Beka. Mına jaqta minus. Fotix. Razem. Mına. Jigitler, birewden atlardı urlay beredi ekensizler, e? Tak. Fotix jalǵız qusaydı da, jalǵız. Ne isteydi? Kóremiz. Ata. Vision. Ну, Ámiwdárya. Oy, minus. Lord. Minus. Neshe tiyin dep ediń, aqır? Neshe tiyin dep ediń? Ha? Erge deyin qashan dep ediń, aqırı? Ну, ushıp baratır. Ne qılıp baratır? E, sonday eken, ushıp baratır eken, jeke. Aytaman, kelispeydi mınaw deymen. От души, от души. Давайте kettik. Так, bılay. Kórip turǵanlarıńızday. Pablo. XP. Oy. Qarabuǵa, Sunshine, Killer, Latifa. Jaqsı. O, aldınǵı oyında top oynalǵan komanda. Qarsılassa, 63 komanda. Tamam, jege, assalawma áleykum, barshege, assalawma áleykum, assalawma áleykum. Так. Magazin zarat atır, Sunshine. Bul zona kishirewde, jigitler, kórip tursızlar. Kirip atırıptı, qalay bolsa solay. Sunshine zonada háreketleniwde. Jánibek. Jánibek ǵoy shıǵar desem, ba. Basqasha eken Jánibektiń porodası. Pyotr. Nurahim. Qarapayım bar eken. Sala, Rahim. Murat, Resh. Jaqsı. Oy, Rahim. Чё за, ey? Opaev, nok. Marshal. Ya, qarapayım bar ekenge, qarapayım bar eken bolıp kettim ya. Marshal da qarapayım bar eken edi ǵoy. Papa. Teammate. Teammatesip kettiler. Doni. Bay. Brat, Rısh. Sala, Rahim. Sonshı úshew, ya? Ещё bular meniń komandam-aw. Res komandasınan kórsetip jibershi, bratskiy. Bolıp kórsin, jege. Kórsetem. Kórseteyin sizlerge. Bilgenin islep atır bular. Marshal. Okey, epledi. Stena. Bizlerdiń jigitler legenda yulqanımız bar. Ázelden. Marshal. Oy, kúygen tawıqtay júgiriwde. Ókpeleme, bratishka. Shıǵazen. Oy. Nukus! Sefiya Sport! Nep ketti de, 22-shi, 19-komandalar. Mına atań menen mına ortasındaǵı atıp qoysa bar ǵoy. Azanıńızdı jiberedi, biraq bar ǵoy. Mına ortadaǵı haywandı atıp qoysańızlar, jeke. Kettińler bar ǵoy. Bıt-jıtıńız shıǵaradı bir-eki udar menen. Bir kóresiz be, artıńızdan payda bolıp qaladı ǵoy. Al, ketti, ayttım ǵoy, jeke. Kórsem házir. Mınaw. Qıyamet júgiredi mınaw. Давайте. Turǵızıwda háreket. Alza. Dáwlet. Ay, minus. Evil Otellonan победа. 22-komanda. 105 kórsetiwde jeńiske eristi. Natri. Naimov ta. Naimov, tepkishte. Da. Aynazar, Atabek. Basqa komanda, anaw basqa komanda. Jigitler, mında. Pyotr bular. Naimov. Eki jaqta fayt, jigitler, bir kóriniste. Bir qarawı menen. Qarapayım Qareke. Raxim. Sala. Eskerse, yaq. Oy, alıp tasladı. Jigitler, kórip turǵanıńızday, eki duo, tak, bir duo, eki solo. Тоже Atabek te minus bolıwǵa jaqın. Birge bir jaǵday. Mısalı, hám de Bangi birge bir. Qarapayım Qarekeń. Bangi qayaqtiki edi? Qayaqtiki edi? Bul da Qarapayım Qarekeń edi, adaspasam. Házir qay jaqqa barǵan bilmeymen. Bagi. Brat, boss, bundaǵı. Bangi bar házir, oǵana. Birge bir. Sala. Bangi. Qarapayım Qarekeń, ekewi de birge. Ekewi de úsh killden qılǵan, biraq komandalasları, Banginiń komandalasları basım kópshilik kill нормально qılǵan, ya? 16 kill boladı eken, eger Bangi alıp ketse. Biraq Salada qalıp atqan joq. Salada Qarapayım Qarekeń igroklarınıń eń jaqsı igroklarınıń biri. Altı kill. И jeti kill. Komandasın jeti kill qılǵan jaǵdayda top birge alıp shıǵıp kete aladı. Но! Bangi sheship tasladı ǵoy. Basqa mániste emes, Jiga. Bangi, Mark, Boss, Lamba. 16 kill. Hár qaysısında tórt kill menen óziniń ornın bildirip, bar ekenin bildiripti. Óziniń killleri boyınsha úlesin jaqsı tuwrılap. 16 kill. Óziniń de killin tórtke jetkizip alıp, komandaslarınan hesh qanday kem jeri joq ekenin kórsetti. 16 kill. Top 1. Bangi, Mark, Boss, Lamba. Júdá jaqsı. Так, dawısım bar ma, jeke? Dawısım arasında óship qaladı eken, mınaw. Ózi aytıp turasızlar. Top 2. Qońırat, Zerish, Salah, Raxim. Ol Qarapayım Qarekeń. Чисто altı kill. Senpay, Atabek, Aynazar, eki kill. Naimov, Musin, Knyaz, Ebilboy. Bul aldınǵı komanda. Top 1 alǵan komanda aldınǵı matchımızda. Так. 11 kill. Júdá jaqsı. Beka, Jandar, Ilham, Pyotr. 10 kill, top 5te, top 6da. Blizzard, Aza, Frozen, Comeback. 15 kill, top 6da, top 7de. Karabuka, Lucifer, Sunshine, Killer. Bes kill. Vapo, Opaev, Doni, Marshal. Úsh kill. Blatnoy, Nukus, Dáwlet, Beka. 11 kill. Sorry, Bra, Smoker, Matematik, 69. 16 kill. Top 10da bolıwına qaramastan, Hunterler bes normal kill qılıwda. Jánibek. Jánibek Paroda, Shox, Hiroshima, Mobil. Eki kill. Respect komandasınan úsh kill. Top 13tegi jigitlerimizden bir kill lobbyden, Hunterlerden. O, bul da top 14te bolıwına qaramastan, Hunterler waqıt sozıp júrmeydi. 19 kill, top 14te bolıwına qaramastan. Da, eki kill. Pablo, Majid, Strach, Vale, úsh kill. Ikes, City, Qaraqalpaq, Ajaba, bir kill. Itura, Qaraqalpaq, Qareken, Mut, bes kill. Gaddafi, Pantera, Kalaske, Daya, altı kill. Atalord, Drakon, iPhone, General, tórt kill. Amir, Beka, Mehrifan, Fotix, nol. Macho, Jaguar, Senior, Legenda, bes kill. XP, Kometa, Pantera, Qaraqalpaq, Nayman, bir kill. Rushan, Nazar, Shayx, Eros, Guardian, úsh kill. Respect komandası tórt kill menen top 24te. Mırza, Qaraqalpaq, Nextrish, nol kill. Bangi, Mark, Boss, Lambo, 16 kill. Top 1. Qutlıqlaymız. Oy. Чё там? Evil Not Alone игрok, Aza, eń kóp kill qılǵan игрок, segiz kill. Red Knyaz, eń jaqsı игрок, спасение úsh. Bangi bolsa eń aqırı kill qılǵan. Так. Banginiń úlesi joqarı boldı. Чё там, jeke? Dawam etemiz ba? Ele uyıqlaymız ba? Чё там? Oynaymız ba? Kettik pe? Ne oynaymız, jeke? Ayıraman dep tursızlar ǵoy. Gelse, a? Reyd etsek, kimge reyd etemiz, jeke? Что там? Kimge isteyin dep atırsızlar? Oybay, oybay. Qaqa. Oybay, oybay, jeke. Al, ózimdikin kórejegim ba? Jeke, raxmet. O, taǵı. Basqasha esitken. Давайте, jeke, kettik, 120 layk. Jibereyik qáne matchtı дальше. Ket, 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 ket. Reyd kerek emes, match oynayıq qáne, jeke. Let's go. Tema bolıp atır, tema, qanday tema? Ha, нормальный bolıp atır degeni ǵoy, á? Чё там, jaqsı ǵoy, Ilham, aman ba? Ne xabar? Jatıpsań, aqır. Kettik, kettik, jeke. Давайте 120 qılayıq, qáne. Búytip layk degen жалко emes ǵoy. И? A, половина. Бесплатный стрим otır ǵoy. Давайте, давайте. Пипец. Я мумию выбил, кажется, больше костюмы. Я хочу новую выбить, и мне больше вообще другие костюмы не нужны будут. Ol sóylep ketken ǵoy. Adam. Дима, Риза. Seza, Seza. Seza, Indiyadan kelgen Seza bolıp atır ǵoy. Let's go! Sektor, ne qılamız, jeke? Ne qılayıq? Ánjuman isleteyik pa? Tilimen. Tilime ánjuman isletiw kerek edi, jeke. Barmız ǵoy, jeke. Tilime ánjuman isletsek oǵan. Barshılıqsızlar ma? Házir. Go, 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 jeke, go! Awa, jeke. Ey, ey, reyd, reyd, reyd qılmaymız soǵan, indemey. Soń kiremiz sonda. Jeke. Óytip barıp júrmey-aq qoyıń. Barǵanda payda joq qoy. Aytam ózim ne qılıw kerek ekenin. Oybay, oybay. Kettik, kettik, jeke, jeke, jeke. Laykti umıtpapsız. Layk qılıp jibereyik qáne. Laykqa 120 qılıp jibereyik. Boldı, kettik keyingi matchqa. Сразу ashıp jiberemen. Oyın boladı. Nege bolmaydı eken? Let's go. Ket, ket, ket. Let's go. Jeki, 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 jeki. От души. 113 ǵoy. Sonı 120 qılıp jibereyik, jeke. Boldı. Давайте, doslar, layk basayıq. Mashallah, raxmet. Aptay. Ne? Jeke, нормальный, нормальный balalardı sóytip moderler berip júremen, jeke. Kimde joq moder? Tanısıp otırıńlar, jeke. Qayaqtan keldińler, mına Azitak? Qayaqtan keldiń? Tez shıqpaǵansha baslamayın shıǵar. Ya, baslayman, jeke. Sezanı kórsetip qoyayın degenmen. Mına dawısın shıǵarayın ba? Sezanıń ne bolıp atqanın. Wala dep atır, jeke. Mine. Seza ózi shıǵadı, jeke. Kettik, kettik. 115 ǵoy. 120 qılayıq. Sizlerdiń bar ekenińizge isenip otıraman da, и потом сразу ashıp jiberemen. Saw bolıńız. Krak Erangel me eken ya? 116, jeke, kettik. Qalay alınsa, tez almasın. Diyjegim. Sózlemse. Bar ma eken Prime? Bar ǵoy, bar, bar. ID taslanǵan ba? Oy, oy. Qaysı Action Gold? Jeke, jeke. Awa, awa, Action Gold. Kúydiredi bular hám. Tiri ma deydi? Kim mınaw? Action Gold deydi. Jeke, jeke, kettik. Let's go. Mınday, mınday. Mına jaqta hám jeti adam bar atır, á? Молодец. Boladı deydi aw. Kettik, kettik, jeke. Match, match, 116 ǵoy. Sonı 120 qılamız. Dep otır edim ǵoy. Baspay atırсыздар ǵoy. Qaysı baza qıladı eken keyingisi? Erangel ǵoy. Mansion, Mansion, Mansion. Dust 2 bolmasa. Dust 2. Dust 2 ashayın ba, jege? Inferno oynaysız ba? Oynamayman dedim. Sala oynaydı, oynaydı, Sala oynaydı. Sizler jabayılardı óltirip kettińder ǵo. Me, jeke. Ceza kim? Ceza, Ceza ǵoy. Jeke. Ceza, Ceza, óziniń Ceza. Strimer onday. Biz joqsa otıp qoy. Irok. Cezanıń bir ózi strim qıla bere me, jeke? Давайте, до конца dedi, до конца strim qılıp atır, jeke. Короче, sizlerdi. Oy, oy, Keza fanatıman. Sen ótirigińdi Sala aytıp edi, mınalarǵa, mınalarǵa Salanı aytıp. 116 ǵoy. Давайте kettim, jeke, ashtım. Так. Erangel ma? Kim edi ol? Ózimizdiń strimer bola oynaytın hám oyının kórsetip beredi sizlerge. Давай, qoyıp turıń, jeke. Sizler de strim qılıń. Давайте kóbeyteyik strimerdi. Tak. Mına tazasın qoyayın taǵı, ya. Erangel, Cry Zombie. Tazası qoyıldı. Kettik al. 591 65 04. Jabaylarda degenshe. Oyınıń Asad Muxa. Kettik, jeke. Taslap júrmeysizler me? ID taslap júrmeysizler me? Kettik, kettik, jeke. Berme paroli IDdi. Berme paroli. Tak. Kiretuǵın parol birge bir dep qoyaman, bayaǵıday ele. Tak. 291 65 54 pe? Kettik, jeke. Yalasa beremiz, ya? Túsinbedim, yaqshı kóreyik. Mında. Alayar, ne gáp, Alayar? Sen dem alısta qaytpadıń ba úyge? Murat, kartalı shaqırshı. Druzyada bolsań shaqırıp beremen házir, jeke. 0000 bolsa, men mına jaqqa qoyıp jibereyin, qara. Mınday. Mınday. Waqıt qoydım. Tak, bárin shaqıramın, jeke. Zeslo Regish. Tak. Skroze. Rahim. Bir. Demek, barlıq jaqqa tasladım waqıtlarda, ya? Просто Erangel, просто. Brat, ene, shaqırıp júrse. Bunda shaqırdım ǵoy. Ene, basqa salıp qoyıptı. Aha, mına jerde chat bar, jeke. Bir-birińiz benen sóylesip, ót, ket, bar, anaqqa degen zatlardı ayta beresizler. Tak, давайте, jeke, kettik, kettik. Keyge jibereyin ba? Sputnik, ketse tez. PK 3 pa? 3. Mına 8 maǵan. Jaqsı. Let's go, jeke. Indian bayraǵın qoyıp alǵansıń. Qatırasań. Qatırasań sen. 89 bir jigit. Jaqsı. Brat, Sháryar 777 ge aytıp jiber, basqa komandası. Men qalay aytaman oǵan, jeke? Nege, nede bar? Soǵan basıń mına dep jazasızlar, aytasızlar. Jigitler, tıǵıla bermey oynayıq ta, tıǵıla bermey. Бля, заебал, hámmeńiz tıǵıla beresiz. Shıǵıp-shıǵıp atısayıq ta, qotaq boldı ǵoy mı. Ne boldı? Kep túse bermey. Rastan, tıǵıla bermey oynańlar, jigitler. İltimas, anası sigeyin, ne? Ne anaw jigit zonada 40 adam degen. Anası sigeyin dep turnir oynap atqan joqsız. Ya, turnir oynap atqanday sigesiz, há, hámmeńiz tıǵılıp jat. Bilmeymen, jigitler, ashıwlandıra bermeń, balalar. Qıtıradı. Aler, ne bermesin. Kep túse berme. Jassań ǵoy ele. Kep túse bereseń. Tak, jeke. Ras, jeke. Tak, Mark. Mine, aytpaqshı, mınanday qılıp shaqırayın sizlerdi, ya? Úyrenip qalǵan ǵoy bizlerdiń bala. Axem. Kir tez. Bizlerge. Haw? Atın ózgertip atırsań ǵoy sen. Sorry, bro degen kim eken dedim. Deymen. Jamal. Ket, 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 jeke. Basayıq, basayıq, jeke. 2 minut qaldı. Koshish. Ótpey ótiń сразу. Xalas. Matematika. Wa aleykum assalam. Ańladım, ańladım. Jigitler, tıǵıla bermey oynayıq ta, tıǵıla bermey. Бля, заебал, hámmeńiz tıǵıla beresiz. Shıǵıp, dessinator qotaǵım jemey oyna, долбоёб, dep. 18-tur. Úshinshi adam. Rich, Rich, sóginbeyik, sóginbeyik. Ya, 18-ge ót, 18-ge ót. Boldı, boldı, sóginbeyik, jigitler, sóginbeyik. Нормально bir отношениеde bir oynayıq, qaraqalpaqpız ǵoy bárimiz, ey. Jigitler, jigitler, нормально oynayıq, jigitler. Awızbirshilikte bolıp. Bir adam kerek, adamlar joq pa, sol? 677, Patxan, 10 slot. Shaqıradı ǵoy. Ha, bol, bol, shaqıradı ǵoy. Bárińiz shaqıradı ǵoy, durıs, bolsańızlar. Shaqıradı ǵoy jeke, ya? Ne isteymen? Ne isteymen? Tak. Matematika otırıptı ǵoy, sen. 73. Kiriń jeke. Hesh jaqta lobbiǵa kire qoydı. Mınada shaqırmaytın shıǵar jeke. Orın az, место bos, sizler qaǵa ketip qaldıńlar dep zayba qıladı. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Yas, что там? 76. Al. Не отпускает deydi. Bar ma sonnan kesh? O, Tima. Ha? Tima, 20 kilo qılasań ǵoy, Tima. Let's go, let's go, jeke. Ne joq ǵoy bayaǵıday. Jas waqıttaǵılarday. Vay, vay, Beka. 78. Не deydi. Men deydi. Joq. Waqıt boldı. Ne? Qashan baslaydı mınanı ózi? Baslasa boladı ǵoy. Ótti me ana Nenockade ma, sonı shıǵarıp jiberińler. Nenockade. Shıǵıp atır ǵoy. Al, poxuy emes pe? Ótseń, ótshey basqa jaqqa. Basqa slotqa jıynaldıń barıp. Adminler, adminler, mına tórttegi ekinshi slottaǵını joq qılıp jiberiń. Qosılǵan adam bárin kek qıldırdıń ǵoy sen. Qáne, Red Aliko degen kim eken, ey, maǵan ne taslap atır, druzya? Так, короче, jege, kóp sóylep jiberdik. Давайте match bolsayıq. Shaqırıw. Ózbekstan degen qáne bizlerdiń klandaǵı bola emes ana. Java ma, Java ma? Bot eken. Ha, bul basqaraq eken ǵoy, a? Al, kettik jeke. Men jaylasıp alayın ózim. Bizlerde mına Ózbekstanda endi kek qılıw kerek. Turıp alıp bekar bizlerde. Bizlerde adam joq ǵo. 677, Patxan, ót bizge ótken 10-slot. Araq pa? Araq demegenge shúkir, áytewir, jeke. Boldı, jeke basayıq. Ha, usı aqırǵı oyın, ya? Atıń durıslap jaz. Unite. Oybay, oybay, ne bolıp ketti ya? 5 minut keshiktik ǵoy, jeke. Kettik al, basayıq. Bárshege áwmet al. Ya, seniń bir jerińe tiyip tur ma, бля, zayba, qoya qoysa sen aralasa bermey. Baǵanadan beri sigip jiberdiń ǵoy. Arsen, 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 seki tolıq ǵo. Вот, jarım. Mına jigitler sógilmeyik te, qotaq jedińiz ǵoy men. Qotaq saǵan, ritba, ritba dey berseń, shıǵardı ǵoy jańa, блядь, долбоёб. Ótseń boladı ǵoy endi. Ya, baslaymın jeke. Báribir ótetin adamıń joq. Ey, yaq, jeke, baslaymın men. Há, bar eken ǵoy, salamat. Dep ákep qoyatın ilaj joq pa eken, á? Bá, sógetin boldı ǵoy men. Muxa, бля, uyıqlamay otırshı, Muxa, бля, endi. Ketti, jeke. Bilmeymen, meni keshiriń, keshiriń, keshirimsiz, keshirmeń. Búgingi oyınlar. Bardak! Bolalar, hozir 15 minut, yarim soatda chiqishar ekan. Kutamiz, chiqishi bilan сразу live yoqaman. Chatga savollarni yozaverasizlar, onlayn javob olaverasizlar. Ungacha streamni o'chirib turaman. Let's go. Let's go. Ey Allah, baqırǵım jegen. Ебать. Raya. Marshall. Dragon, Nukus, Asılbek, Marshall, Gonza, Alza, Qareke, Frenza. Sorry, bro. Dragon. Nazar, Nazar da. Jigitler, odan keyin bizde eń arzan, eń tez, eń berekeli, isenimli Juzt bar, jege. Mına jaqta kirip ala beresizler. Marshall, jaqsı. Jeke. Asılbek. Tańǵı.